abazalwane bahambe ibe history indaba yokusindiswa kubo kuthiwa wayengeve sindisiwe. Yabona limithetho ngoIminati abasande imvise kabuhlungu gqithi la ndawo. Because uthi lo mntana bephatha iBhayibhile naye ikhala lo mntana bangase nami ndifane naye but namhlanje hallelujah. Now ayikho igaranti bantwana bakaThixo yokuba lento yiyo ngoku ungaze ubheke engcwabeni useyiyo. Bangapha abantu enibaziyo nje nina othi ubani indlela wayesindiswe ngayo, indlela wayemthanda ngayo uThixo, indlela wayezimisele ngayo, indlela sasihalela ukufana naye nathi. Kodwa namhlanje uthi umhlabelelo waseFaith Mission ke wena ukhomba indlela uphinde ujike ulitshaba levangeli. 2 Timothy chapter number 3. 2 Timothy chapter number 3 verse number 12. Sithandaze sigoduke. Hallelujah. 2 Timothy chapter number 3. Sifunde verse number 12. Now, ndifuna ke bazalwane this list ezinto because ezinye zazo mhlawumbe wena usazibona ngento engathi asoze zenzeke kuwe. But zingenzeka. That is why kunesixhobisane kwenzela uba kuthi xa ufike izitho ukwazi ukuqhubeka ume uthi inkosi engumsindisi. Hallelujah. One eyoqala intshutshiso ikholwa liyatshutshiswa. Le into yazi iba ready mzalwane. Awuzuqhebeleza uhambe lula ngenxa usindisiwe. Uzawulingwa, uzawutshutshiswa, uzawuhlitheka ezithweni. Now yazi lo nto leyo uba ikholwa. That is why lithi izwi lenkosi onyamezele kwade kwabasekugcineni lowo ngoyena oyawunge. Hallelujah. Kungoba zikhona intshutshiso ozohlangabezana nazo. Malibonke igama lenkosi. 2 okwesibili indlela eye ifunwe ngayo imali ecaweni ingakuthafisa lonto. Baninzi abanye abasaya ezicaweni namhlanje not because abafuni ukukhonza but because abanayo imali efunwayo ecaweni. Malibonke igama lenkosi. 3 okwesithathu ukudliwa kwezono ecaweni kuyabathafisa kuyabalimaza kungakwenza umlahlo uThixo. Ngenxa yokubona abantu bukhonza nabo ubathembile. But nxa ubona indlela nezinto abazenzayo ikwenza umdawuthelo uThixo. Malibonke igama lenkosi. Malibonke sizayifunda bazalwane ndiyithetha masithathe leyo qala incwadi. Hallelujah. Ya enye into engakwenza umlahlo uThixo ukushunyayelwa kobuxoki ecaweni. Uvela nje uhleli phansi uba Thixo hey ake ngoku saze savelela. Hallelujah. Ya ingakwenza uhlale phansi yabona bazalwane ndiyithethe ibhlungu into ekhona kwelizwe. Xa unothatha amaphephazana amadala namaqhegu amadala uwabuse namhlanje abanye bazaxelela basesihleli nje uba nathi masifele ecaweni kona asoyiyo le nto. Izinto zingakwenza mntwana kaThixo wehla umoya utshafe kodwa ndifuna ukuxelela namhlanje. Hallelujah. Ya mamxela unabadala sesiya nje ayatshintsha ayekuseyiyo tu. Hallelujah. Ya kwangena abantu kwangena uwicingo nyana liwili icingo kutsiba nezimithi kutsiba namazi. Malibonke igama lenkosi. Intshutshiso ukushunyelwa kobuxoki ukuthandwa kwemali zicawe nabashumayeli. Malibonke igama lenkosi. Ake siqale ngale ndaba zona sizothandaza verse number 12. Funda ke mina. Verse 12. Yes. Nabo bonke
bonke ke abathanda ukuhlala ngokuhlonela uThixo kuKristu Yesu bayakutshutshiswa. Nabo bonke abatheni khane kumgebele yakho imayiki nontombazana athi ngifundela nakwesixhosa. Nabo bonke ndifuna abazalwane niqonde uba intshutshiso into efikayo. Njengoba ukholwa amakhelwane usindisiwe uma ungena phaya usiza apha, hayi wonke. Siyakhuthazana abantwana bakaThixo asoyikisani. Malibonge igama lenkosi. And ke ngoku intshutshiso kufuneka uyazi uba ingathi igqina ngoluphi na uhlobo. Ingathi igqi emsebenzini apho usebenza khona. Ingathi igqi kwifamily yakho. Ingathi igqi kubantwana bakho. Ingathi igqi ngomzali wakho. Ingathi igqi ebandleni. Intshutshiso ithi igqina ngoluphi na uhlobo. Funda ke nkosikazi verse number 12. Nabo bonke ke abathanda ukuhlala ngokuhlonela uThixo kuKristu Yesu bayakutshutshiswa. Abathanda ngokuhlala kuKristu Yesu bazawuthini bazalwane? Bazawutshutshiswa. Funda mke verse 12. Yes. Kambe intshutshiso yomfikela nawuphi na umKristu. Nawuphi na umKristu intshutshiso izamfikela. Ya intshutshiso izamfikela. Xa ungumKristu. Ya qhubeleka ndoda. Kambe intshutshiso yomfikela nawuphi na umKristu. Yes. Ufuna ukuhlala esoyika inkosi. Ofuna ukuhlala esoyika inkosi intshutshiso izamfikela. Okukuhlala kwakho soyika inkosi kubiza intshutshiso. Yazi lonto le uthenda liwa uyasiba kodwa ngekasindiswa inoko lezingo zazinga utheni ngoku. Malibonke igama lenkosi. Intshutshiso yawuhlala ilandela nawo phina umuntu othanda ukuphila ngendlela kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Yake yathi indoda apha elalini umkhulu akaXaba le ndoda lapha. Umkhulu wakhe intangamo. Uthi hey Mashiya. Lo December lo andiyazi into endehlelele. Ndisuka apha eKapa ndihamba ndisela apha endleleni. Ndawufika ezilalini ngave ndathatha ibhegi yam. Mayibe igoduso ndabe ndibheke ethaveni. For 3 days umama esiva uba ndikhona apha elalini but akandiboni. Undalise ndithi ndigodukile. Usuku lesine ndagoduka ndafike ndangena ngobusuku ekhaya ndalala. Ndisazisola uthi ndisalele. Ndeva khona abantu abathethe eminyango ekuseni. Banqomoza gogo. Xa ndivula ucawu nanga bephethe izidlithe ezibini zebhrama bani masambe. La ndizaqhu udwa ngathi ndingalili. Angathi ngavele into le ndenzayo. Akakwazi ukuthi hayi. Malibonke igama lenkosi. Nawuphi na umntana umuntu ofuna ukuphila ngendlela ethi xa afuna ngayo uzawuthiwa nabazalwane. Qhubeleka ke mke. Kodwa zona izikhohlakali nezikrelemnqa ziyakuqhuba zisuka kubini ziye kubungaphezulu kububi. Ungayithathi lula ukuthi ayingcono usuke bese isikhohlakala. Uyeva isikhohlakala. Kwaba wesi kakhulu kuso. Amen. Ipoint yam ithi bantwana bakaThixo zikhona izinto esizawushayela kuzo kodwa uThixo ngeke asiyeke. Malibonke igama lenkosi. Manje abarevusayo uyazi uve kabuhlungu nxa ubona umzalwane ethi ndamyeka mina lo Kristu lo ngoku mina sendizikhonzele epostile. Ndingumpostile mina. Ndikhonzela abantu abafayo, abantu ababhabhayo. Ubone uNkosi yami washaywa zizinto wanikezela unganikezeli umntwana kaThixo. Amen. Ya uqhubeke nje uqhubeke intshutshiso yona izawufika. Futhi izawufika futhi yona intshutshiso. Khona lithi izwi lenkosi bona aba bakhohlakeleyo kwaba uwesi kakhulu. Bazasuka ebini baye kokuwesi. Amen. Ya intshutshiso impunto oqala nti bazalwane ingayenza lo nto leyo. Umlahla uThixo ngenxa yentshutshiso. Now ngomeleza wena ke. Yakufika intshutshiso izenzo chapter number 20.
Acts 20 safunda yini. Yakufika intshutshiso unganikezeli. Izenzo chapter number 20 safunda iverses bembili. Amen. Izenzo chapter number 20 sifunde nje iverses bembili. Acts chapter number 20 sifunde iverses nje zibembili. Amen. Funda ke verse number 29. Sifunde verse number 29. Siyakuduka ngoku. Somelezana nje siyakhuthazana. Hallelujah. Ya uthi mawubizwayo uthiwa hey mama umfundisi. Hey mama umfundisi, mama umfura. Abazuthi lo mama umfundisi, hey mama umfura. Ya ngenye yentshutshiso le. Nawo songathi ndenzela umjojo. Umama umfura mina, hey mama umfura. Ngokubona nje emakhelwane haleluya. Taka Blanco bekubona ungena apha enkonzweni sebesithi sengupastori. Ya so pastori ngo nawe uqomo yile le uthi ngathi zanezela nje umjojo. Hayi intshutshiso. Uyasazi so pastori nje wena umuntu wana kaThixo uyazikhonzela uziyele ecaweni. Bayeke labasetshenziswa nguSathane. Qhubeka ukhonza uThixo man. Uthi hey daddy. Hey hayi. Nisibeke. Ase serious ya sabazana. Intshutshiso leyo bazalwane yazini lonto leyo. Yazini lonto leyo ningazi abantwana bakaThixo nithonyalaliswe zozo zitho man. Iphathe intshutshiso. Uyazi nani naxhoma umlandeli lo kwistage sami enxiba isuthi kodwa hayibo umlandeli sengumfundisi naye unxiba isuthi sakwenza umfundisi lonto esayikwenza uyazi nje baza kufonela kodwa asikubonile umfundisi qhuza insini emvelo ngoba hleke uba uhleke ukoma ile nto uthenga ngizangichana nje into lesiliso hayi into nakaThixo intshutshiso ungabuyi mva. Hallelujah. Hallelujah. Ya intshutshiso ungabuyi imva izawuthi igcina hlobo ngohlobo mfana wami. Uyabona ngokuxhamla le. Bentembani umfana igama. Xhamla ya ndithi ndilibambile. Hallelujah. Amen. Adla Jesu. Masiyene ku verse number 29 ke sicakaze inkosi sizogoduka. Mna ndiyakwazi oku ukuba emva kokumka kwam kuya kungena phakathi kwenu iingcuka ezibawayo. Apha ke ngokumpostile uPawule womele zibandla abantwana bakaThixo. Uba noba ningakhonza kube mandi kangaka nive kamandi kodwa ukuhamba kwakho iingcuka ezizawufika. Kukho abantu abazawufika phakathi ebandleni badala iBeaters book zenze ntoni ezincunga futhi zingawuchongi umhlaba. Ya zingawufunda mke verse 29 ya kuba ndiyazi ukuba ndakumka kuya kuvela kwalapha kuni ingcuka eziqwengayo. Kwalapha kuni kwawuvela ingcuka phakathi kuni apha phakathi kuni ezizawuqweka umhlaba. Yabazalwane nathi manje ndiyakuxelela mina uyazi ba abaninzi abantu babethi mina ndawufa ndisondisindisiwe ndikhonza kodwa namhlanje bayiyeke isalvation because kwavuka ingcuka zabaqweka. Malibonke igama lenkosi. Mina kukho icawe mina umaxaba ngayazi bayibekhona eyayikwalanga sikwalanga hlala phakwalanga phako 2000 amanje wayikhona amazefike nomaxaba kodwa phako 2003 2004 ukwicawe kwakuthiwa yilanga Christian Center yayiphakwalanga yayingenele comprehensive yayazi makajejini. Amen. Yayingena uba phakla cawe uba ufuna ukubona imoto enhle egrilisiwe eSouth Africa sasiyibona pha. Yayigcwele imoto hey bayikhonza pha nomkhulu wami lo sala bemfundo eFaizanga bayikhonza pha ayiclose kakhulu umfundisi futhi. Amen.
phayana kwakushumayela ngesilungu kukhona otolikayo encedwa thina abangasivayo isilungu. Amen. Ya umfundisi wakhona wayeshumayela ngesilungu. Kugcwala. Futhi kushumayela ukhona. Mali bonke igama lenkosi. Uthi umpostoli uPaul njengoba ndinishumayeza ngolhlobo. Ndinishumayeza inyani. Ndinicela lezi zinto kungoba ndiyazi ningayeka ukukhonza uThixo kwasenishaya sezinto. Mali bonke igama lenkosi. Kukuhlanga elizawuvuka phakathi kwenu elizaba uhlango oluqwengayo libe yihistory bandla. Kodwa ndiyakutshela mntana kaThixo noliqali ngaba yihistory kodwa uthi mna ndizakhonza uThixo. Hallelujah. Ayiphinde le verse ngeke 29. Kuba ndiyazi ukuba ndakumka Dawuhamba kuyakuvela kwalapha kuni kwawuvela ingcubo eziqwengayo. Sithi sithi ayikho neshinyana komzayi apha. Ayikho neshinyana komonakali. No sikule generation. Kunele nje sizilungisele. Hayi bantwana bakaThixo. Izwi alitshintshi. Kwawuvela ezinye ihlobo phakathi kwenu. Wafika gcoba uSathane agcoba bakhe. Sithi bana uzokuthiwa hayi intombi ngayitshata enye intomba. Ayikho nemshinyana komzayi. Abantwana bayakwazi bazalwe benje. Sikwazi kaloku. Ngenxa yena umntana engenayo umntana onje. Haleluya. Funeka sishumayele lo nto ke ngoku. No asikwazi bantwana bakaThixo phakathi kwenu. Kwawuvela olunye uhlobo. Ingcubo eziqwengayo. Mayithi nxa ivukayo umuntu akashosha loo nto leyo kodwa kumile kwiphosini. Uthi andiyehli kunentaba. Andindawo kuKristu man. Mali bonke igama lenkosi. Yini senikhonze kangaka? Yini senikhonze kangaka? Abazalwane nifundile bonke nithetha. Ndithetha inene into endiyithetha. Kunamaxhawazana ahleli abambe iback seat ezicaweni. Sesifuna nje wasingcwatshu kodwa ayiseyiyo. Ayiseyiyo kuba kwavuka uhlobo phakathi kweliqwengayo. Mali bonke igama lenkosi. Haleluya. Masihambe bazalwane. So theke ngoku intshutshiso ingakwenza umlahlo uThixo. Ungavumi umntwana kaThixo ngenxa yentshutshiso ujikile inyani. Mele inyaniso kaThixo. Okwesibini ukushunyelwa kobuxoki kwinyaniso yayo ingakwenza loo nto leyo uchafe yo yini moya ingcwele kube kudaniso nomadodwana bakho. Yayaphi laa nto sasiyazi? Mali bonke igama lenkosi. Ushunyelwa kobuxoki. Corinthians chapter 1 verse 10 uqhubela sithi kodwa ngeke bazalwane. 1 Corinthians. Yabo kama yongcwele ngikuzwileke uhamba nami ngimangaliswa nguwe kule ndlela yenu ngiphethe kahle sithando sami yabo amoyo igcwele ngikuzwileke uhamba nami mangaliswa nguwe ngimangaliswa nguwe kule ndlela ngithika